Aski urukipanaya jilatanaka, kullakanaka. Bienvenidos. Nayaxa Beatriz Mejía satätwa. Jichhüru yatiqañäni janchi sutinaka. El día de hoy aprenderemos las partes del cuerpo humano. Qalltañäni. Cabeza. P'iqi. Cara. Ajanu. Frente. Para. Ojo. Nayra. Nariz. Nasa. Boca. Laqa. Lengua. Laxra. Cabello. Ñikuta. Oreja. Jinchu. Cuello. Kunka. Hombro. Kallachi. Mano. Ampara. Ombligo. Kururu. Cadera. T'ijni. Pierna. Chara. Rodilla. Qhunqhuri. Pie. Kallu. Costilla. Jaraphi. Corazón. Lluqhu. Pulmón. Chuyma. Riñón. Maymuru. Estómago. Puraka. Intestino. Jiphilla. Hígado. Kiwcha. Jikisinkamaya.